Sementara suasana berbeda juga dirasakan saat upacara peringatan Hari Uang oleh Kementerian Keuangan tahun ini terasa berbeda. Hampir semua jajaran bendahara yang mengikuti upacara kenegaraan itu terlihat mengenakan pita hitam kecil di lengan sebelah kiri mereka. Ini menjadi ungkapan duka mendalam terhadap 20 orang pegawai Kementerian Keuangan yang menjadi penumpang pesawat Lion Air JT610 yang jatuh di perairan Karawang Senin silam. Foto 20 pegawai Kemenkeu yang menjadi korban dipajang di samping lapangan upacara. Sri Mulyani terlibat langsung dalam mencari informasi mengenai data korban Lion Air JT610 mulai dari mendatangi Basarnas, Crisis Center di Bandara Soekarno-Hatta, hingga ke RS Polri. 20 orang pegawai Kementerian Keuangan yang menjadi penumpang pesawat Lion Air JT610 ada yang berasal dari Ditjen Pajak, Perbendaharaan, hingga bagian kekayaan negara yang bertugas di Pangkal Pinang. Mereka bertolak Senin pagi ke tempat tugas masing-masing usai menghadiri perayaan Hari Uang dan bertemu keluarga di Jakarta. Tim Liputan Metro TV.